Hrơi anai, Jrai New Free bơni abih bang met wa ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơdah. Kơ tơlơi tŭm klŭm kơ mơi hmâo kơsem dlăng hăng tơlơi mơi mơđung, tơlơi yơh lĕ hrơi tơm brơi kơ hmâo mơdah mơ̆. Kơ tơlơi hmâo truh, tơlơi truh ƀơi anih lŏn čar Việt Nam. Hmâo anih gah anih huyện Chư Sê. Lŏ gah krĭng Ƀuôn Ngông. Tơlơi apui gluh đĭ kơbiă mơ̆ng lŏn har mơiă. Anŭn tơlơi thu ia anai pă met wa, tơbiă mơ̆ng Yuan ñu trŭn, ñu pơrai čư̆ čan. Anŭn ană mơnuih ta lŏ ƀu thâo ôh, ană Jrai bê ta ƀuh Yuan anŭn lĕ jum mơak, ƀuh Yuan mơak. Anŭn truh thŭn anai 2024 ta ƀuh yơh. Tui ta ƀuh anai lĕ, tui ta ƀuh ƀơi hma tơlơi ñu iâu Ia Pet anai lĕ. Mơ̆ng đưm đă ta hlâo dih hmâo trăp anŭk anai. Laih dơ̆ng hmâo trăp lu tơlơi ƀơi kiăng ƀơi čroh ia hmâo ia čă mơ̆. Ră anai thu abih bang yơh, ƀu hmâo ia rôn tah. Kăn hmâo ia pơsah lơi. Mă mơ̆ng anŭn yơh jing ñu iâu tơluh đĭ apui kơdir. Yuan iâu núi lửa. Apui ƀơ̆ng pơlăm. Anŭn jing hrơi tơm brơi, laih hrơi anai hmâo ƀing lu ană ƀôn sang ta nao dlăng. Anŭk anŭn năm črang ƀuh brơi rup hăng ană ƀôn sang ta lĕ, apui kơdir ƀơ̆ng anai. Anŭn ñu ƀơ̆ng hma, mơ̆ng hma tăm ñu ƀơ̆ng lŏn phơi plŭk tăm ñu met wa. Anai ƀing Yuan anai ñu ka ƀu ƀuh ñu đang đĭ ôh. Yuan ñu ka ƀu ƀuh. Jing ană ƀôn sang ta pô ƀuh hlâo. Mơdah hlâo, ruă ruê kơ tơlơi anai. Jing hrơi tơm brơi, kơ mơi mơdah mơ̆. Biă mă ñu tơlơi pơhing anai mơi mơdah tơm brơi, sa kăm hmâo tơm brơi lĕ mơi mơđung kah Facebook đôč. Anŭn hrơi anai lĕ mơi mơđung kah Jrai New Free anai kah trong đài phun. Brơi kơ ană ƀôn sang sem dlăng tơlơi truh. Anŭn lĕ lu mơnuih ană ƀôn sang ta ñu ta ruê ană plơi pla ta yua hơget đa lĕ ƀuh. Huĭ pơi pluh ană djai abih plơi yơh. Anŭn tơlơi lĕ djai abih plơi anŭn biă abih bang ayŏng adơi plơi pla yua biă mơ̆ng Ơi Adai, hơdră ta ƀuh klă. Laih dơ̆ng hơdră anai lĕ yua dah ană mơnuih ngă. Yuan pă ñu nao, ƀuh yơh ñu čoh hlung dơlăm. Laih dơ̆ng ñu hrip pơđĭ pơdih pơđĭ pơnê, laih dơ̆ng ñu pư̆ čroh noh. Hiư̆m ia thâo hmâo lĕ. Mơ̆ng anai, anai ka ƀu lĕ ôh, anai gih kơdih thâo hmâo ñu. Tar ƀar tăm ñu ƀơ̆ng hyu. Tơdah kơnuk kơna ñu hmâo xử lý ôh tình huống anai. Yua dah anŭk anai lĕ ñu yap anŭk hmâo núi lửa laih. Pluh đĭ. Ơi Adai kơ pơjing dram gơnam, čroh noh hiam klă yơh. Ană mơnuih lĕ hơdip ƀu hiam ôh, tui hlơi kơ ngă. Anŭn video mơi črang brơi ih sem dlăng anai lĕ, video bơtlon anai hmâo 6 mơnit ayŏng adơi ƀôn sang, ih sem dlăng. Biă kơ tơlơi anai. Mơi brơi ih dlăng tơlơi video. Đây là ban ngày nhá, cả nhà. Đây, đang đi bưng cỏ này. Thì sẽ cả này brơi lên. Đây mình đi thăm đây. Chỗ đây này. Đây đất này. Nó ăn này. Ăn hết luôn. Cái này này, đang này, rơm đậm này. Đây. Đây nó mọc từ đất nha, nên nó ra này, khói này. Đấy, từ đây này. Và từ đây này, thấy. Đây này. Đấy, nó ra xương đây này. Chỗ này này, nó đang ăn sâu đây. Kui mua ñu ngă soh lĕ anai. Đây mọi người ạ. Đây này, đây này. Đấy. Ăn đất luôn đây này. Chỗ này một hai sào mấy à? Cô bác sĩ này. 1 sào tùm yơh. Hơn sào. Ừ, hơn 1 sào. Đây là anh con đã có bằng chứng. Chỗ này có thật luôn á. Ở chỗ đâu cũng có lửa nha anh em nhá. Đây nó ra đây. Ây, ia tăng kìa. Đây mọi người. Đây, thấy nó ra chưa? Đấy, nó ra xương đó. Đây, đủ nông lắm ạ. Đây. Đây là chỗ ruộng nhá. Hôm trước ở chỗ này nghe người ta nói là đất có bùn lầy nhá. Bùn lầy, đấy. Chỗ kia rất là nhiều khói luôn nhá, bốc ra từ đất nhá. Và chỗ kia cũng có nhá. Ở bên kia mình sẽ quay cho anh em xem. Đấy. Đấy, này này, nó ăn đất đây này. Đấy, thấy chưa? Này. Và chỗ kia nữa nhá. Chắc là do cũng có mưa là bị hạn hán, chắc là bị cái gì rồi á. Đây nha. Đây là chuyện có thật rồi nha. Không đùa nha. Đùa cho có thật 100% luôn. Đây không có đùa ai hết nha. Đây. Đây. Không biết lý do nó ăn chỗ kia một đống, chỗ kia một đống luôn á. Đây này, lửa đã tắt rồi đây này. Đội dạy. Đây. Còn khu này nữa. Đây mọi người ạ. Chỗ này này, đấy. Thấy chưa? Đây nha. Chỗ này, ta đa cái vô cái đây. Đây. Gần là đống đất luôn cả nhà. Đây mọi người. Và chỗ kia còn có một đống. Chỗ kia còn có một đống nhá. Đây mà. Hả? Khu này chắc là ăn hết rồi. Ừ. Khu này chắc là nó ăn hết luôn. Lĕ pơ anai lĕ hmâo ia lĕ, lŭm thâo ƀơ̆ng mơ̆n yơh. Đây, chỗ này có nước nha cả nhà. Đây mọi người, video chính thức nhất luôn nhá. Đây, nó ra đây. Đây, nó rất là nóng luôn nhá cả nhà nhá. Nóng lắm. Đây mọi người. Rồi mình sẽ quay cho anh em xem nhé. Anai, khu anai ñu ƀơ̆ng kŏh, khu anai kìa. Ừ. Anai toàn bộ anai kìa. Đây, nó bốc tin. Đây mọi người. Đây người ta nói là không tin, không tin đây này. Đấy. Đấy, đây này. Lửa đây này. Ui. Đây người ta nói là không tin, không tin. Đây này. Không tin cái gì nữa. Đây. Đấy, ra đây này, nhiều lắm đây này. Còn là lửa, sương ra từ đất luôn á. Đấy mọi người ạ. Không biết lý do gì mà tự nhiên đất bốc cháy. Đây là một lý do, lý do này là Đảng Cộng sản Việt Nam chặn hết đập lĕ dŏng ia, čroh noh anai dih. Ƀu čroh noh hiư̆m pă lŏn kơ hmâo yua ia dŏ, ƀuh lĕ apui ƀơ̆ng tir ƀơ̆ng ia. Anŭn kơ ôh ki kơ dih dŏ ih lăng ñu ƀơ̆ng ƀơi Pleiku năm ñu ƀơ̆ng ƀơi kiăng ia, ia ƀơ̆ng ƀơi Pleiku ƀơi anŭn dih Yuan pă ñu nao. Anai ñu mơ̆n tơluh ƀơi kiăng anai ƀơi plei Bơngông anai. Xã Bơngông. Lươn này chắc mình tưới nước không tắt đâu đó. Mà tao, ia khŏm lĕ Việt Nam lĕ anai. Ia mơ̆n. Pruih ia, hĭ tao pruih ia. Apui ƀơ̆ng lăm. Ih ƀuh laih ayŏng adơi ƀôn sang, kơ tơlơi ană ƀuh gah anih Pleiku, Yuan yua tỉnh Gia Lai, kơ tơlơi tơbiă apui. Yua dah tơbiă mơ̆ng kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam, pư̆ čroh noh, laih dơ̆ng pơrai ƀing tlê kơmrơ̆ng. Anŭn anai lĕ anŏ apui ƀơ̆ng anai lĕ đưm đă ră hlâo dih Yuan pia pơhiăp Yuan iâu đăm lơi, ta lĕ trăp anŏ anai. Samơ̆ ră anai ia thâo hmâo dơ̆ng tah, ia čơnang, ia čăt kơ hmâo kiao pơtâo djel mơ̆, mơ̆ng anai ñu thu ia, laih dơ̆ng pơtâo, laih dơ̆ng lŏn ala, apui kơtir pơgŭ ñu ƀơ̆ng đĭ. Anŭn ta ka pơthâo ôh mơ̆ng anai pơ anăp hiư̆m pă tơlơi truh ƀơi anŏ anai. Đu nao huyện Bông Ngông truh pă Pleiku anai. Ñu či ƀơ̆ng lu yơh. Anŭn yơh ƀôn sang. Anŭn Jrai New Free mơjưh tơlơi yet leh, bơni abih bang met wa ƀôn sang khăp jing, hăng tơlơi yet dah, brơi ih sem ƀuh laih kơ tơlơi apui ƀơ̆ng hluh lŏn ala ƀơi anih huyện Bông Ngông, Ia Pet, čroh Ia Pet met wa. Xã Chư Sê, huyện Chư Sê, xã Bông Ngông. Bơni ƀôn sang khăp jing.